Wyją syreny i biją dzwony, ciemność, płonące dno, reflektory z nocy zerwani, w noc zapadamy, paniczny tupot na schodach nóg. Gasną za nami ogłuchłe domy, w krzyku agonii, w ryku motorów, wielkie macice, zmienione bramy, rodzą tłumy na bruk. Ciemność wypełnia upał wszechmocny, w popiół zamienia zlepione ciała, szkło pęka, kipią blachy pancerne, powietrze twarde jak mur. Panika rybia, usta rozdarła, schną w osmalonych czerepach oczy i w drżenie wprawia zdrętwiałą ziemię marsz nadchodzących gór. Nim nasza kolej zdążymy jeszcze wspomnieć proroctwa i przepowiednie, znaki na niebie, myśli piwniczne, które niejedną zabrały noc, choć w życiu nadal słońca i deszcze, snuliśmy plany dalekosiężne. I oto nad paleniskiem miast równym wznosimy się parasolem dymu i pary ciężkiej od schądu ugotowanej krwi. Wszyscyśmy teraz godni litości. Jesteśmy teraz godni litości. Wszyscyśmy teraz.